Hola, ¿cómo estás? Mi nombre es Alejandro Más, te doy la bienvenida a un nuevo video. En esta ocasión vamos a hacer este escritorio. Vi una imagen en internet de mismo y quise elaborarlo, me gustó mucho el diseño. Los invito a que vean el video completo para que vean el proceso de cómo hicimos este escritorio y pues vamos a trabajar, ¿vale? Aquí, mira, quiero que vean el error que cometí. Supone que así es lo correcto, como deben estar los tornillos de la parte de arriba hacia abajo. Y aquí lo que hice de este lado,
los puse a un lado. Este va aquí en la parte de abajo y va el tornillo aquí y aquí abajo. Ya tiene resistol, no ha secado, me acabo de dar cuenta, lo bueno ahorita. Y lo que vamos a hacer es quitar los tornillos, limpiar el resistol y ponerlo ya bien en la parte de abajo. Y pues vamos a resonar estos dos agujeros que están aquí. Y pues ni modo. Espero que les haya gustado el video. Si es así, los invito a suscribirse, activen la campanita para que les llegue la notificación en cuanto yo suba un nuevo video. Vamos a estar subiendo ya constantemente más videos de nuevos proyectos. Y también síganme en mis redes sociales, en Facebook e Instagram.
Les voy a dejar aquí abajo en la descripción el enlace. Y nos vemos en un próximo video. Cuídense mucho, les deseo mucho éxito.